Lungdam ei. Hun khakna thumna i neih mah in ah, hun khakna ding thu tam lo. I Zomite a dinga fundraising kibawl ahihna tawh kitonton in ah, koi mun peuh a om biakna pawlpi ahi ta zong in ah, mimal i hi ta zong in ah, ka Zomipih khempeuh a thaktakin ah hong cial nuam ing. A diak khol in ah, USA om ka hihna tawh kitonton in ah, USA i pawlpite, ZBCA, AZ, ZBCM, EBC, RC te ahi ta zongin ah, MCC ahi ta zongin, Full Gospel ahi ta zongin, SDC, SDA ahi ta zongin ah, biakna kipawlna khempeuh ahi ta zongin, mimal khempeuh in ah tha hong sang thak un. Tu in ah mimal khempeuh in ah kidong ni. Etsakna dingin ah US ah om nungta hi hang. Khovel gam tuamtuam ah nungta hi hang. Na i lei ciang i tax i piak kisam hi. Kumpi kiangah i piak kisam hi. Tua tawh a kitonton a Zomi, Zogam in nangawn kisam hi. I Zogam galkapte, ZRA, ZRO te a hatna dingin ah, tha le zung, sum le pai mah kisam hi. Sum le pai na piakkhiat pen a tam a tawm cih om loin, na omna gam kumpite kiangah tax na piak tawh kitonton in ah, na pianna, na lutang phumna, na pu na pa satsa Zogam pen a pal lutna dingin ah, tua suangphumna na neih nadingin ah, nang zong khasim maw, ahih kei leh kum khat in bangzah cih tawh, ahih kei leh hih zah in ah hun sim in ah, ka hih theih tantan in ah, ka hih theih hunhun in ah pang ning cih tawh a thakin ah hong hanciam un ci-in ah hong thum phapha ing. Kikhel lo hi. Pia in, lak sangin piakin lukhawng nei zaw a cih bangin ah, pia tam peuh lecin nang a dingin zong thupha hi ding a, Pasian in ah, Topa aw, hong it, hong it ci napi in a sanggam it lo pen in zuau gen hi, ci Lai Siangtho sungah a gen bangin ah, ka it hi cihna tawh na Zogam a humbit ding a kisa, a humbit lellel, a humbit den ding ZRO, ZRA te na huh theihna pen na ma pan nadingin ah piakkhiatna mah kisam hi ci-in ah tha hong cial phapha ing. Hi thei kam bek tawh it ing, ngai ing cih ngaungau sang piak in lukhawng nei zaw hi. Pasian in thupha hong pia ding hi. Na piakkhiatna pen tungtawn in ah a piakhiasate, a piakhia lellelte, a piakhia lai dingte, mimal khempeuh ahi ta zongin innkuan ah Pasian in a lehza, a lehtul in ah thupha hong pia henla, daupaina mavangna tawh a thupha in ah hong zui den hen ci-in ah, Pasian min in ah thupha hong pia ing. Thu ngen ni, thuna nei ni.